One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. A few moments later. 197, 198, 199, 200, 997, 998, 999. Uthibi na. Apni aji tu kile iman deri huma? Apni sports la dukan te jabole ase koise nohoi? Nokobi na. Kali kam kura tu na, bishi dukh paise to. Aro sapna bi eman bhal pai disile, thik apni uthai dise. Tika hoile bi tanibi. Ena na fresh kuri lobi na. Kun kun hoile bi nijor ke fit aro healthy rakhi bole bishi manu mon jai. Aro etu sapna toh sob manu la bi toh sapna ase de. Hoile bi exercise kuribole time te toh alchi hoi jai. Sida sidi like bishi manu toh busy hoi jai na, poisa kamabo lagi jai. Toh bishi busy hoi jai toh exercise kuribole time hi nai. Aro baba ama hoile toh bacha khan sabo. Ama toh bishi bhag ama khan toh bacha khan ke sabo, toh time hi dibole napari jai exercise kuribole. Like ami kobole mon jai toh like at least 10 minutes, 15 minutes hoile bi ami khan man kiman busy thakile bi time dibo parise koile toh kiman bi bhal. Like compulsory bi nohoi gym khan te jabo, nohoile bi fitness la club ekta te join kuribo. Sob manu toh napare, para khan toh bhal. Hoile bi napara manu, time dibo napara khan toh at least 10, 15 minutes hoile bi exercise kurise koile toh kiman bi bhal. Ajikali exercise kuribo koile toh eku diktar nai, YouTube khan te bi tutorial pai jai. Toh YouTube khan pa hoile bi sai na, chutu mutu hoile bi exercise kurise koile toh nijor bishi benefit hobo de koina janai di ase. Aro aji toh ami maiki koi dise na sports la dukan jabole ase. Ami ekta sports la dukan te promotion kine ja ase. Aro etu video toh bishi bhag toh sports khila manu khan ke bishi benefit hobole ase de. Aro nikhila manu khan bi enjoy kuribo de etu video sai na. Toh skip nokuribi, sai thakibi. Ami rasta te punchi na apni khan ke dikhai dibo de. So right now, PR Hill te ase ami, PR Hill. To ami khan khara kura jaga toh just sabi, u tate cultural hall dikhi ase na, aro yate Classic Island ase. Etu office la naam toh najane, Capital Marble Center, and then Food Cosmo, Popular Bakery toh olop age te ase. To aji gushibo thakia toh ami etu bitor te gushibole ase de. So etu Belho Complex koi de etu building ke na. To moikhan toh upstairs te ase. To yate bishi bitor te bi dukan khan toh bhorta ase de. Downstairs. So, lead kuribi, lead kuribi. Upor, upstairs, upstairs, upstairs. To etia moi G Sports la dukan te gushi ase. NL TV nai ase dei. To age te moi la sathi jun bi kori ase etu dukan te. Etia toh moi la buni para sai ase. To dukan toh Ao manu la ase na? Ao manu. Tai Ao manu jun la ase dukan toh. Etu malik toh tai Dimapur te bi dukan ase. Sports la dukan. To aji toh ami dukan malik kuri lobo de. Ami para sob advertise kuri lobo de. Badminton khila manu khan, racket bi available ase de. Tinta brand la ase, 100, Li-Ning and Yonex. Moi toh Yonex bishi khushi pai. Puila te ami racket thakia bi moi Yonex la thakishe. To dam toh from 3000 para loina 10,000 plus tak ase de racket la dam. Etu string nathakia toh around 3000, nearly 4000 ase etu la dam bi. Aro string thakia bi pabo. Aro shuttlecock khan ase etu khan toh. Etu khan toh feather la shuttlecock ase de. Etu khan toh feather la shuttlecock khan ase. Aro yate toh plastic. Etu toh plastic la ase. Badminton la bag. Badminton la racket rakhibole bag. So tinta brand ase yate bi, Li-Ning, Yonex aro 100. Aro etu side te toh juta khan. Etu toh Li-Ning la ase de juta. Sole toh sabi. Over sundor de. Aro next toh ki la? Yonex, Yonex. Tala sole. Aro etu bi Li-Ning la ase de, Li-Ning. Same ase. Chalo, char dibi, mani dikhai dibi. Aro yate kapra khan bi ase de, shirt khan, badminton la half pant khan bi available ase. Etu side te toh cricket la bat ase, cricket la bag ase de, cricket la bag. Cricket khela manu khan bag toh lagi jai de etu karne. Toh 2000 ba loina 5000 la bitor la range la ase de etu bag toh. Kunba 2000 plus la ase, kunba 3000, kunba 4, 5 ena mangi de. Aru etu khan toh TT bat khan ase, TT bat. Table tennis la bat. Shirt khan. And then this one is volleyball net. Etu tu volleyball la net ase de. Dam kiman ase? 1869. So discount de de koi ase, komti olop to komti kuri de koi ase. TT bat. TT tu moi bi ekta time te bishi khushi pai de. Moi bi college time te TT la champion hoise moi. Ekta state player ke harai dina de etu bi, moi la college te, moi la sir. To ajikali te khilibole parise. Etu tu 949. Hoilebi etu olop slow hobo. Etu speed khila manu kine ase de, 120 speed, spin tu 110 ase de, control 70. Etu side te toh badminton la t-shirt ase de, etu khan badminton la t-shirt. Aru etu toh polo shirt. Polo shirt, half pant, badminton khan kheli la. Aru etu shirt khan toh nai, quality bishi bhal ase de. Moi last time bi ahina sai dikhi tu. Quality bhal ase. To 800 ase de, to 800. Aru apni khan shirt khan lagi ase le 200 rupees pa start hobo de, starting price 200 rupees la bi available ase de. Etu ba bishi dam hoise ena bhabna nokuribi, 200 la bi pai jabo, 300 la bi pai jabo, 400 la range bi pai jabo de. Aru etu side te toh, etu toh football lovers khan, football la ase de, etu khan toh pura. Football khelibo, football khela manu khan kine sabi. Jersey khan, jacket khan bi pai jabo. Aru etu khan toh bag khan de. Etu Adidas la toh kiman ase koa? Oh, etu 899, aru etu toh shoe la ase na ki etu na? Shoe bag na? Next toh? Oh, sob shoe bag na? Aru etu rucksack, etu toh kiman ase Adidas la? 699 na? Acha, acha, 20% off pabo ase de. Apni khan icha jaldi kuribi de, 20% off pabo ase. Aru yate toh sabi nai, football la kapra sabi nai, eman bishi. Aru etu niche la toh bibs koi de etu ke. Like opposition party khan tu khelibo time te na, alag alag color la pai jabo de etu bi. To manu khan janibo bibs tu ki ase? Yate pai ase de. Aru saman toh bishi bhag toh offer te ase de. Hurry kuribi de. Shoe khan. Aru etu juta sabi nai. Moi toh over khushi paise de. Ekdam legend la juta nishina nai. To ami toh bhabishe etu bishi dam hobo naki, around 4, 5 hobo naki bhabishile, 1499 rupees ase koa ase. Aru etu 1499 ekla nohoi de, discount di pai jabo de, 20% off. Lobole ahishe koile na, apni khan 20% off di pabo de. To juta khan toh eman dam bhabna kure, eman dam bhabna nokuribi de. Kobole bishi komti wa di ase tahan yate juta khan bi na. Ami khan toh bhabna kure, juta khan bishi dam hobo naki ena sports la dukan khan te toh bhabi thake, hoile bi tahan sosta de. Aru hunia sati school juta ase naki etu tu na? School shoe sabi na, school shoe bi pai ase de. Kiman ase de etu tu? Price na? Okay. Price 630. Etu 630 ase de shoe. 630. Etu bi discount di pai jabo, 20% off. Aru ephale side te bi sabi, football la shoe khan he. Moi toh football toh nikhili de. Hoile lagai na dikhia toh moi bishi khushi pai de, football de. These are all football shoe. Aru apni khan dikhi ase na etu? How many of you remember this ball? Etu sepak takraw koi de ami khan toh. Sepak takraw. Toh najane manu khan toh etu ki kore koile toh thing aro matha para khelibo pare. Just like football, hoile bi volleyball nishina khele de. Tinbar chance pai de. Toh ami apni khan ke dikhai dibo de, etu kina khele par. Nuna smash mare opor na, khuri na na. So, this is how sportsmen play. To cricket khela manu khan helmet ase de, etu guard. Etu sob pai jabo de. Aru etu bishi important ase de, body guard de. Gun guard koi manu tu ki na. To apni khan yate lobo paribo de etu khan bi. Aru trophy khan bi ase. Trophy khan ne. These are all trophy. So, apni khan sports khan hel kuri ase koile toh trophy dibole lagi jabo. Jitia manu khan ke toh trophy yate aina lobo paribo de. Sob discount de ase de, 20% discount. Apni dusra dukan khan de discount eman heavy toh napabo de, 20% toh. Yate pabo de, etu G Sports de. Aru yate cricket bat khan bi ase. Bat khan bi pabo. Quality hisab te ase dam bi, etu quality hisab te ase bat khan bi. Ball, cricket la ball. Aru etu khan toh yoga mat ase de. 2 mm aru 4 mm na. 2 mm aru 4 mm la pabo yate. To dam toh kina kina ase yoga mat bi? 2 mm la toh kiman dam ase? Khan toh 219, 299 ase. Oh, 299. 2 mm la toh 299 aru 4 mm? 4 mm la toh 499 ase. 499. To etu toh javelin ase de, javelin. Maiki khan la ase etu, olop khata ase de. Maiki khan la olop khata thake. Aru mota khan la toh etu side la ase. Lamba bi lamba aru bhari bi bhari thake de mota khan la toh. Aru ephale toh chess la board, dart, chu. Aru etu toh pani bottle khan hali de yate sports khile khan de bottle khan loina bera la. Etu discus throw, discus. Aru shot put la dikhai dibo apni khan ke. So this one is shot put. Aru ephale side te toh gym la saman khan ase de. Gym, ghor te gym kuribo mon jai koile toh apni khan lobo paribo de. Basketball la ase, etu toh basketball la ring. Etu khan ase gym la toh. Olympic la bar ase toh. Etu wala moi recommend kuri de. Gym kuri ase koile na apni khan na ghor te hoile bi kuri ase koile bar toh mosto ase. Toh handling kini bishi bhal. Aru apni khan badminton la string khan tight kuribole ase koile na, yate bi available ase de. Stringing machine ase etu tahan hath te. Aru shirt khan te number print kuribole ase koile bi paribo yate bi sabi. Aru apni khan shirt khan te printing kuribole ase koile bi yate available hoi jabo de piche te. Kali porson khan toh anibole ase koise etu la machine bi. Yate toh chutu mutu saman khan na sports la. Keychain, key holder khan ase. Aru sports watch, specially maiki aru bacha khan na lagabo paribo toh. To etu ase aji dikhabo thakia toh. To etu dukan la certificate toh dukan ase de. To kiman jun manu moi la viewers sai ase, apni khan sports la saman purchase kuribole ase koile toh, napahori na toh G Sports te visit kuri dibi. Etu la location toh Upper PRL te ase de, near Classic Island. Etu Belho Complex koi de, etu top floor te ase. To apni khan bi jani thakibo, sports la saman toh bishi dam mange, sob jaga te bi. Hoile bi etu dukan te ahishe koile apni khan toh ekta bhal ki ase koile toh 20% offer de ase de. Juldi ahibi, etu offer toh khatam nohoa de apni khan aina purchase kuribi. Apni khan eku loss nai de. Aru ekta kotha moi kobole pahoria toh, yate tahan tu badminton la t-shirt khan, football la jersey khan, size pai jabo de. Apni khan ki la size, apni musto hobi, patla hobi, sob size pai jabo. Etu mon chinta nohobi. That's all. Thank you everyone for watching. Ami la next video te log koribo de, sob manu ke. Bye bye. To cricket khela manu khan ke helmet, side guard. Aru etu.